thiab kuv txaus siab thiab ho xav li cas thiab lub neej nyob teb chaws no thiab nyob teb chaws kuv. Tus Nas Txooj Zeb no yog ib tug neeg tseem ceeb rau peb cov uas laus li peb no thiab zoo li nws phaj uas tuaj tim ub tuaj kawg, xab maim peb nyob teb chaws back in Laos and in Thailand. Nyob zoo cov niam cov txiv, cov nom cov tswv thiab cov phooj ywg, cov me tub me nyuam txhua tus. Hnub no kuj yog ib qho rau peb cov ua niam ua txiv zoo siab. Ua ntej tshaj plaws no kuv ua tsaug rau nej cov nom cov tswv cov niam cov txiv uas kuv yeej paub tias nej muaj qav muaj num ntau heev, tab sis kwv Paj Thas Nom Neeb thiab niam ntxawm nkawd hais tias yuav coj nyab los es thov kom wb txhob mus qhov twg, es wb tuaj pab thiab vim qhov wb yog tij ntawm lawv tag nrho. Yog li wb tuaj hnub no wb yuav ua tsis tau dab tsi, tab sis wb kuj yog tij ntawm lawv sawv daws tag nrho. Yog li ntawd, nws tau coj nyab los nws thiaj ua lub ntuj tshaj loj loj zoo li no. Kuv ntseeg tau hais tias lub koob tsheej zoo li no, kuv pom thawj thawj zaug uas coj nyab los es ua loj li no. Thaj mab das mas raws li peb cov niam cov txiv poj tsev yuav cia los mus, peb muab ob tug nyuag qaib los yog ib tug nyuag npua coj los hu pig xwb, ces peb cia li cia li ntawd lawm xwb, ces mus ua tshoob kos xwb. Tab sis Paj Thas Nom Neeb thiab niam ntxawm nkawd tsis xav li ntawd, nkawd ua tej yam zoo li no nkawd ua ib qho chaw rau peb kawm, ua ib qho chaw rau nkawd ob tug me nyuam hais tias nkawd yog thawj tug tub, thawj tug nyab es nkawd yuav ua kom xoom khua. Yog li ntawd hnub no thiaj caw nej tuaj rau no hnub no. Ua ntej tshaj plaws, kuv yuav xav qhia me me rau nej hais tias nkawd kuj kom wb tuaj hu plig. Wb yog ob tug hu plig thiab wb yog ob tug tuaj xaiv lub npe rau tus tub thiab tus nyab hnub no. Tus tub thiab tus nyab hnub no lub npe tsis yog lub npe nej paub lawm na. Wb tuaj hu plig mas wb yuav muab hu kom sib sib hlub thiab kom sib siab. Ces wb yuav qhia rau nej hais tias lub npe ntawd yog hu li cas. Tub thiab nyab nkawd los sib qawm ua neej, nkawd muaj zoo niam pog txiv yawg, nkawd muaj zoo niam tais yawm txiv. Niam pog txiv yawg kuj yog wb kwv, niam tais yawm txiv kuj yog wb kwv thiab. Qhov kuj tias ua cas yog wb kwv, yog wb tus yawm yij thiab tus muam kiag. Es kuv qhia no rau nej kom nej paub tias yog vim cas kuv thiaj hais li ntawd. Niam tais yawm txiv yog kuv yawm yij, ces yog kuv tus muam thiab tus yawm yij kiag. Yog li ntawd, thaum nkawd muaj zoo tub, muaj zoo ntxhais, hlob thiab hlob tej ces ob tug me nyuam txawj sib nrhiav, txawj los sib qawm, txawj sib tham, txawj Koj hais kuv mloog, kuv hais koj kuj yuav. Nkawd kuj tau sib cog lus xam nyas thiaj los qhia rau niam rau txiv tias nkawd yuav sib yuav. Kuv pom tias yog ib qho zoo kawg, hnub no kuv tuaj pom nkawd ua cas sib phim luaj, puas yog nus muag los niam txiv ne? Hais li ntawd, ces kuv pom tias nkawd zoo nkaus li ob tug nus muag xwb, tus niam kuj zoo nkauj txaus, tus txiv kuj zoo nraug heev. Yog li mas tsim nyog nkawd sib qawm los ua neej. Yog li wb ob tug ua niam ua txiv tuaj hnub no, wb xav qhia rau nej cov ua niam ua txiv, cov nom cov tswv, cov me tub me nyuam, kwv tij neej tsa sawv daws hais tias nkawd lub npe wb tuaj muab tis hu ua tsav neeg siab lawm no na. Tsav kom mus siab heev, tsis yog yuav tsav kom poob los tsav kom siab heev. Nws tsav lub neej mus kom siab, tsav neeg siab vaj thiab nyab. Qhia rau nej paub li ntawd, ces txij hnub no mus tod, thov kom nej nrog hu lub npe nyab thiab tub tsav neeg siab uas yog Nom Neeb thiab niam Nom Neeb nkawd, Ntxoov Vaj Xyooj thiab Yiv, kuv tus muam nkawd, tus tub thiab tus ntxhais tsav neeg siab vaj. Thov qhia ntawd rau nej, ib ntsis nej yuav los foom koob foom hmoov, yuav los txhawb koob txhawb hmoov rau nkawd los nej thiaj nco lub npe hu li ntawd. Dhau ntawd mus, me tub tsav neeg siab thiab me nyab, kuv ntseeg tau hais tias ua ntej neb yuav los sib tau no, neb yeej sib tham txaus lawm hais tias koj puas nyiam kuv tiag na, koj puas kam yuav kuv. Neb yeej tham txaus lawm, peb tham me me xwb los kuv paub tias cov lus no nej hais muaj lawm, neb thiaj los sib qawm ua neej hnub no. Neb tau los ua neej lawm, kuv ntseeg tau hais tias txij hnub no tod neb yuav yog ib tug neeg lawm xwb, ua ib teev ntshav lawm xwb. Neb tsis yog ob tug neeg, neb tsis yog lwm teev ntshav lawm na, neb yuav los tu tub tu kiv, tu me tub me nyuam los puv vaj puv tsev, neb yuav los ua neb niam thiab neb txiv pog yawg, ib tug tub thiab ib tug nyab zoo. Neb los ua neb niam thiab neb txiv, niam tais yawm txiv, Ntxoov Vaj Xyooj, ib tug ntxhais thiab ib tug vauv zoo. Neb yog hlub ob tog neeg tom no los yog niam txiv pog yawg, neb yog hlub npaum li ntawd. Tom ub los neb niam tais yawm txiv uas yug tus ntxhais los neb yog hlub npaum li ntawd. Es kuv thov faib lo lus rau me tub hais tias me tub, koj yog koj niam thiab koj txiv yug, tab sis koj nco ntsoov na, koj mus nyiam luag tus ntxhais, koj yuav mus hlub luag niam luag txiv tom ub ntau tshaj plaws. Vim qhov tias luag tus ntxhais luag muab rau koj, mas luag yeej vam kom koj hlub luag. Luag txawm yuav nco npaum li cas los luag tso siab tias wb tsuas yuav tau xwb, tab sis tus ntxhais yeej tsis nrog wb nyob, yeej mus lub neej tom ntej. Ntawm tus me ntxhais, koj los yuav luag tus tub lawm, koj yuav tau hlub luag niam luag txiv, hlub luag kwv luag tij, hlub luag tej nkauj tej muam, koj yuav tau los hlub luag tsev neeg. Koj niam koj txiv tsuas qiv lub plab yug koj xwb, tab sis hnub no koj los ua peb neeg lawm na, es koj yuav los ua ib tug nyab, yuav los hlub kwv hlub tij, hlub neej hlub tsav, los hlub txhua leej txhua tus. Kuv vam hais tias neb ob tug me nyuam yuav los tuav niam thiab txiv pog yawg lub koob lub npe, kwv Paj Thav Nom Neeb, nej txiv yawg Nom Neeb thiab nej niam Nom Neeb, lawv txiv ntawd mas hu ua Nchav Kos no. Lawv txiv Nchav Kos yog ib tug neeg siab zoo tiag tiag, yog ib tug nom tus tswv loj nyob rau sab Mus Nyaj. Cov no puav leej yog cov muaj muaj koob muaj npe nkaus xwb, lub teb chaws hwm, lawv ua neej nyob lawv tsis lam hais lo lus tsis zoo rau leej twg. Es kuv qhia no rau nej cov me nyuam, tej zaum tus tub los twb tsis paub txog niam txiv pog yawg thiab. Yog li kuv thiaj xav qhia qhov no rau nej kom nej paub txog hais tias niam txiv pog yawg tsev neeg no yog tsev twg tiag. Nyob li ntawm tus ntxhais niam thiab txiv Ntxoov Vaj Xyooj los tsev no yog kuv yawm yij, cia lawv yog tsev neeg zoo zoo. Yog ntawd kuv ntseeg tau tias neb ob tug me nyuam los sib sau ua neej zaum no yuav ua rau peb niam txiv ob tog no zoo siab. Peb yuav txhawb nqa neb cov kwv cov tij cov nom cov tswv tuaj hauv no yog tuaj txhawb siab rau neb. Kuv thov kom neb zoo siab. Hnub no yog neb hnub, hnub no yog neb hnub sib sau los ua neej na, me tub thiab me ntxhais, tsav neej siab. Dhau ntawd mas kuv xav hais ib lo lus rau kuv kwv Paj Thav Nom Neeb thiab tus niam ntxawm. Neb yog ob tug kwv siab loj siab dav, neb yog ob tug coj zoo. Kuv pom tias neb rooj tshoob no neb ua tau zoo heev. Peb tsis xav txog hais tias neb yuav ua tau zoo npaum li no, tab sis neb ua tshaj qhov peb xav lawm. Neb txawj yug tub, txawj cob tub, txawj qhia ntxhais. Kuv yawm yij Ntxoov Vaj thiab tus muam nkawd los nkawd txawj yug ntxhais, nkawd txawj cob ntxhais, txawj qhia ntxhais. Hnub no ob tug me nyuam thiaj los ua neeg zoo, thiaj los sib sau tau los ua neej zoo li no. Kuv thov qhuas neb ob tog niam txiv, tog tub tog ntxhais thaum ub thaum no na. Khwv nyiaj kom los puv nas, khwv kub los kom los puv thaj nas qha. Hnub no yog ib hnub tseem ceeb rau ntawm kwv Nom Neeb thiab niam ntxawm Nom Neeb nkawd thiab kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd. Nkawd pom xeeb ua ib lub rooj mov loj loj li no lawm, nkawd kuj xav kom nkawd tus tub tus nyab mloog thiab. Peb yug ntxhais los mob plab, yug tub los mob plab, es peb ntshaw hnub no xwb na. Es ua tsaug niam ntxawm Nom Neeb thiab kwv Nom Neeb, neb tseem kom wb tuaj nqee ntsuj nqee hlauv. Sawv daws yeej muaj coob muaj ntau tiam sis mas neb kuj xav hais tias wb yog niam yog txiv, yog tij ntawm neb, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nom tsoom tswv hais tias nws ua txiv nws twb qhia lawm. Tiam sis txij hnub no mus lawm tod, kom nej hu, pab hu wb tus tub tus nyab ntawd hu ua Tub Tsav Neej Siab Vaj, uas yog kwv Nom Neeb thiab niam ntxawm Nom Neeb nkawd tus tub tus nyab, thawj thawj tug nyab. Kuv zoo siab rau kuv tus muam thiab tus yawm yij. Tus ntxhais yog tus me ntxhais nkauj ntxawm, kwv Nom Neeb nkawd tus tub yog tus tub hlob. Qhov no tsawg tsawg tus na, kwv Nom Neeb thiab niam ntxawm na. Kuv yuav hais ib qho me me rau nej hais tias kuv pog hais rau kuv hais tias tus tub hlob tau ntxhais nkauj ntxawm los yog tus tub ntxawg tau ntxhais hlob, lub neej ces ob tog tuav tag nrho, ces vam meej na. Kuv hais rau neb hais tias neb sib plaws tau los ua neej lawm, me ntxhais, hnub no koj los tau peb tsev Hmoob Vaj lawm, los ua lub siab loj siab dav na mog. Peb yeej muaj noj muaj haus, kwv tij neej tsa tuaj coob coob li no xwb os, tseem coob tshaj qhov no na, es ua lub siab loj. Me tub los tib yam li ntawd. Peb txiv yawg Kos Los Nias Vam Xeeb ib txwm hais rau peb hais tias, yog neb ua neb lub neej muaj tshaj thiab muaj phooj muaj ywg, ua neej qheb rooj lug rau kwv tij neej tsa tuaj, tseem zoo tshaj koj niam thiab koj txiv Nom Neeb nkawd lawm no ces lawv thiaj hais tias neb yog Hmoob no na. Tab sis yog neb ua ib yam koj niam koj txiv nkawd ces neb tseem tsis tau tau yog noob no. Es kuv hais li no ib lo lus no qhia rau nej. Txij hnub no lawm tod, xyov luag tej xav cas tab sis kuv paub tias peb cov no na, thaum tuaj nram tsev tuaj mas peb yuav mus pauj Nom Neeb thiab niam Nom Neeb nkawd zog. Tab sis peb tuaj txog lawm, yog peb tuaj pauv nej zog na, lwm hnub peb muaj noj muaj haus peb ntsia ntsoov lub qhov rooj hais tias kom nej tuaj xwb na, ok. Dhau ntawd mus, Me Thais, koj los tau tsev Hmoob Vaj lawm ua siab loj mog. Tom koj neej koj tsav, cia tus vauv hlub, koj los hlub luag tsev neeg. Tus vauv hais tias muab 100, koj tias koj txiv, 100 tsis zoo nkauj, yuav tau muab 200. Koj thiaj yog ib tug nyab zoo rau tsev Hmoob Vaj na. Peb cov no peb los sab nraud los ib yam os. Tsis txhob ua neeg qia dub, tsis txhob ua neeg siab me. Koj yog kuv tus ntxhais, tsam no kuv ho yuav hais tias koj yog kuv tus ntxhais lawm. Es los ua neej yog zoo no ces luag yeej hlub koj xwb mog. Es wb yog niam dab laug thiab dab laug los yog wb yog hlob thiab hlob nyob qhov no wb yuav tsom kwm nej lub neej. Ho me tub los tib yam na me tub na. Mus txog tom neej tsa yog koj tus poj niam hais tias me me muab me me xwb os no koj txhob hais tias me me xwb na, ok. Yog koj nab thib lawm na, es koj txhob cia tus nyab mus hlub neej tsa ntau, koj ho hlub tog niam pog txiv yawg los koj tsev neeg ntau na. Tod hauv koj tsev neeg cia koj tus nyab hlub, koj tus nyab muab ntau kav liam muab tsawg kav liam, tab sis tom neej tsa los koj yuav tau ua kom tau nws lub siab xav na. Es kuv hais no rau neb ob tug me nyuam, kuv hais rau neb ob tug kwv thiab kuv ob tug me nyuam. Lub ob hlis ntuj, kuv tus me txiv wb kuj muaj txoj hmoo, tab sis muaj ib tug yawg kub taub muab tau ib qho khoom plig rau kuv. Ces nws hais tias qhov no yog kev nom kev tswv, kev vaj kev fwv, kev txawj ntaub txawj ntawv, koj nqa qhov khoom no mus, tsis hais tub tsis hais ntxhais, yog tus twg xub xub mus ua lub neej es los noj tshoob noj kos rau lub rau hli ntuj no ces koj muab rau tus ntawd, tsis hais kwv tij neej tsa sab nraud los koj muab rau tus ntawd. Kev txawj kev ntse, kev nom kev tswv, kev txawj ntaub txawj ntawv, kev tub kev ki nyob tag nrho hauv no kuv yuav muab rau koj, rau nej ib khub niam txiv, nqa mus rau khub tub nyab los yog ntxhais vauv nyuam qhuav sib yuav ntawd. Kuj muaj txoj hmoo, tus ntxhais los yog kuv ntxhais, tus tub los yog kuv tub, es wb nqa tau qhov khoom plig no los yog ib tug kub tus khoom na. Es kuv yuav muab cob rau kuv tus tub thiab tus nyab na, me tub thiab me nyab, neb khaws qhov khoom no zoo zoo. Qhov khoom no yog ib qho khoom pov thawj los ntawm dab laug thiab niam dab laug los yog niam hlob thiab hlob. Txoj koob txoj hmoo muab los pov hwm neb kom neb los nyob tshiab li dej dawb li txhuv, kom los nyob ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj fwv, kom tu tub los puv vaj tu kiv los puv tsev. Kuv muaj 11 leeg ntxhais na, kuv muaj 11 leeg tub na, es kuv yog nais 12 tus me nyuam, kuv qhia nej li ntawd, kuv tus me me li no tab sis kuv yug tas los xav yug thiab ces kuv yug tau coob coob, es kuv qhia nej sawv daws li ntawd. Es kuv thov caw kuv tus me tub Tsav Neej Siab thiab kuv tus me nyab Tsav Neej Siab, neb los txais qhov khoom plig no, yog ib qho khoom plig, yog ib tug kub tus kum na, muab rau neb coj mus khaws cia zoo zoo os. Qhov no mas tsis txawj yaj tsis txawj puas li na, mas yuav tuav neb lub neej kom txij hnub no lawm tod kom tsuas muaj nto meej, nto meej, nto lug. Me koj txiv, kuv mas kuv tsuas yug thiab tu lawv loj xwb os, tab sis koj yog tus ua nom ua tswv ua vaj ua fwv ces yog koj tsis nrog kuv mus no xyov lawv puas muab rau kuv thiab. Es koj muab rau kuv tus me tub thiab tus me nyab. Ob leeg txais, ob leeg txais na, coj mus khaws cia, tuav neb lub neej na mog. Tsawg tsawg tus dab laug thiab niam dab laug thiab hlob thiab niam hlob muab rau neb na mog. Neb yog ob tug muaj hmoo tshaj plaws ua cas neb tseem tau lawm na. Lawm xyoo no tiag yuav zoo nyob lub niam mus los, lawm zoo lub xyoo uas txwv Hmoob tas laug ces niam yug tau me tub txim txiam tub paub tab ntsais li txiv sim nab ces los hlob zuj zus los mus tiab npab mog yuav nkaus hlo rab me neeb yam kub qas txeej tuaj rau ntawm npab es yuav tuaj ntsia li tseem rau xyoo txwv Hmoob qas laug tsev Hmoob zoo neej ces Hmoob zoo tsab me qab mus lawm plas xab ces yuav mus saib tau tag xyoo txwv Hmoob qas laug me ntxhais nkaus ntxawm los ua vaj txwv Hmoob laug tub ib zaug nyab ces yuav los ua lub siab ntuj ntev los tiam tag vaj txwv Hmoob qas laug tub ces ua tag tag vaj txwv Hmoob qas laug tub ces nyob plas tsev ces yuav mus saib tau tag xyoo txwv Hmoob qas laug me ntxhais nkaus ntxawm cov los ua vaj txwv Hmoob qas laug leej me tub ntxawg tub phab es nws leej mus zoo siab es yuav los ua lub siab ntuj ntev los tiam tag nws me nce dab teeb kom tau tau los tuav wb tes wb thiaj li pom nej, tej roob tus ces wb ho tsis tau los tuav nej tes los nej zam lub txheej pub es yus ces tham li no rau nej. Dhau qhov no wb yuav los hais ob peb los rau wb tus tub thiab tus nyab. Me tub thiab me nyab, lub npe pas tas hlob Koos Las Txooj Zeb twb qhia rau neb hais tias muab neb lub npe tis ua Tsav Neej Siab no na. Es me tub thiab me nyab Tsav Neej Siab, wb ua niam ua txiv, thaum yug tau koj na me tub, wb txoj kev qhia txoj kev ua neej tsis yog koj xwb, txawm yog tub yog ntxhais los wb yeej qhia txoj kev zoo rau nej. Yog li hnub no koj tiav txiv, koj niam wb thiaj ua rooj plig no rau nyab neb, hais rau neb hais tias wb ua niam ua txiv, cov lus qhuab lus qhia neb ces wb tsis pom qab yuav qhuab yuav qhia neb, tsis pom qab yuav hais li cas rau neb. Tab sis hais rau neb ob tug me nyuam hais tias, wb ua niam ua txiv hnub no wb caw cov nom cov tswv, cov coj noj coj ua, cov thawj coj uas paub tab, hnub no lawv yuav tuaj muab ib co lus qhia txog neb txoj kev ua neej. Yog li ntawd hnub no neb yuav tau patience, yuav tau mloog cov niam cov txiv cov nom cov tswv, lawv tseem yuav los hais lus lawm yav tom ntej no na, me tub thiab me nyab. Ntshe koj muaj nws los pw so koj xub ntiag.